2024 елдың гыйнварында меңдәрсә кеше башкорт активисты Фаил Алсыновтың законһыҙ хөкем ителүенә ҡаршы сыҡты. СВО башланғандан һуң был протест акциялары иң күләмлеһе ине. Ни сәбәпле Фаил ошондай ҙур хуплау тапты? Төрлө йәмәғәт ойошмаларының әүҙем ҡатнашыусыһы булараҡ, әммә иң мөһиме башҡорт булараҡ, ул башҡорт теленә булған баҫым тураһында һөйләне. Темәс һәм Сибайҙағы чечен һәм көрд мигранттары менән килеп сыҡҡан конфликттар ваҡытында ул урындағы халыҡтың яҡлаусыһы булып сығыш яһаны. Башҡортостандың шихандарын һаҡлау өсөн ул күп һанлы экологик акциялар ойошторҙо. Ошо сығышы өсөн Башҡортостан башлығы Ради Хәбиров Фаил Алсыновҡа яла яғып, донос яҙҙы. Прокуратура «ҡара халыҡ» тигән һүҙҙәрендә милләт-ара дошманлыҡты ҡеүәтләү ишеткән. Күрһәтмә мәхкәмә уҙҙырып, Фаилды 4 йылға дөйөм режимлы колонияға хөкөм иттеләр. Башҡортостан бойондороҡһоҙлоҡ алыу менән бөтә сәйәси тотҡондар ҙа иреккә сығарыласаҡ. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.